fasètz, de qu'avètz fach e cossí sètz venguda a Meljac? E ben, parelh, soi venguda pel mariatge, ai de familha dins Rutlac e alara m'agradavi dins l'Avairon e surtot d'aquel costat, e per chança me trobèri amb un jove òme que èra de Meljac, e voilà. E de qué fasiá, de qué fa el? Agricultor tanben. Ah, fa que avètz fach aquel mestièr? Oui, oui, ai fach surtot, ai sonhat los bèls-parents pendent, coma se fasiá a l'epòca, dejà vivián ensemble, dejà èra l'epòca ont lo monde se metiá a part, mès nautres, e ben, nos serèrem oblijats de subir las consequéncias dels parents. E voilà. E alara sonhèri los enfants, e après los bèls-parents, après la meuna, soi una filha unica, e lo meu papà morièt qu'èri encara jove, e la meuna mamà volguèt pas demorar tota sola. Alara, n'agèri tres a sonhar, e tres enfants, alara aviái pro trabalh. Pro trabalh, voilà. E nos an dich que aviatz lo secret per lo monde que se brutlava? Oui, lo meu papà, e ben, fasiá lo secret per las brutluras. E alara disiá totjorn: lo vòli pas daissar pèrdre. E ieu ne voliái pas, perque ai de problèmes e m'aviá presa pertot ont podián s'imaginar per me far guerir. E quand mèmes lo papà me disiá totjorn: non, lo cal gardar, lo cal gardar. E per far plaser al papà, lo gardèri. E me maini que ara, e ben, torna de mai en mai. Ai plan de monde que m'apèlan, surtot en aquesta sason, amb las brutluras del solelh, o alara qualqu'un que se brutla en fasent la cosina, m'apèlan e soi contenta de poder rendre aquel servici. E es que o podètz far de luènh tanben? Oui, oui, oui. E ai un pichòt enfant qu'èra tot pichonèl, e un jorn, e ben, perque la bèla-filha es de Borgonha, e èra en vacanças amont, e s'escampèt una casseròla d'aiga bolhenta dessús. E alara me telefonèron e los entendèri que disián: «Ò, a mens que la mamí siá a l'ostal, a mens que la mamí siá a l'ostal.» E pardí, m'apelèron, i essèri, e faguèri lo secret. E ben, lo paure nenon s'endormièt, e quand se revelhèt, e ben, i aviá pas pus res. Èra, i coneguèron pas res. E ben, ieu me fasiái de socis a l'ostal, perque me demandavi, ieu qu'aviái de problèmes de pèl, me demandavi si lo nenon seriá pas parelh. E non, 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 se passèt plan. E dempièi, e ben, vos pòdi dire que de que se brutla un det, e ben, m'apèlan. Aquò's una formula que disètz, una pregària? Oui, e ben, oui, una pregària, e fau de signes de la crotz dessús, e bon, juscas ara, tot lo monde, ben, se n'es plan trobat. E vos cal saupre ont se tròba la plaga? Oui, oui, la plaga e lo nom, lo prenom de la persona. E quand avètz a far aquò per qualqu'un, es que aquò vos fatiga, vos? Es que avètz una reaccion? Non, pas, non, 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 juscas ara, non, non, mès soi contenta de, me fa plaser de rendre servici, ben, voilà, de solatjar, surtot, de solatjar. E es que vos es arribat de trabalhar per l'espital, per exemple, per qualqu'un que seriá bravament brutlat? Non, non. Los medecins conselhan, meton, ara que i a la chimio, lo raion, sai pas cossí se ditz, per cancèr, mès lor dison que cal que s'adreçon a qualqu'un que fa lo secret del fuòc. E es que pensatz de lo balhar un jorn a qualqu'un, aquel secret? Oui, ah oui, oui, perque la familha, los enfants, los pichons enfants, ben, vòlon que mamí, tu non, alors, je leur ai dit, Je le ferai tant que je pourrai le faire, mais je l'ai laissé dans un tiroir. Et après moi, eh ben, le premier que le trobarà, eh ben, c'est le seune. Ah ouais. N'avètz pas causit un que belèu fariá mai que los autres? Eh ben non, perque vòli pas far de jaloses. Ai tres enfants e sièis pichòts enfants. E alara vòli pas far, non, serà bon, l'arrengament, coma se ditz, es fach, es dins l'ostal, me pensi que belèu serà pus un dels enfants que lo farà, mès tant que o pòdi far. Cal un pauc de disponibilitat. Ah oui, oui, mais bon, e l'ai fach, pas... E en mème temps, lo meu papà fasiá tanben per las bèstias, los fits qu'apelavan, mès aquò s'es perdut, enfin, s'es presque perdut, o fau mens. E mès ara se ten, aquestes temps, pels anhèls, pels pichons anhèls aquí, quand an de mal dins la gòrja, e ben, o me fau far. L'avètz tanben, aquel secret? Oui, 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 oui. Voilà, voilà, c'est tout ce que... E per parlar un pauc de la lenga occitana, l'avètz totjorn ausida? Oui, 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 me m'agrada, alara lo vòli conservar. E quand vesètz que los enfants l'aprenon a l'escòla? Oh, es plan, mès los pichòts enfants, ben, sovent, quand venon passar las vacanças, me pausan la question, me dison: «Mamí, comment ça se dit ça, cossí se ditz?» Aprenon, fau partida d'un que vau a un deuxième club a Rutlac. E lo 3 de març, amont, an avut cercat de visitar benevòles, qu'ils appellent, c'est-à-dire anar veire de personas totas solas. E alors, me tròbi avec una persona que parla pas lo patoès. E alara me ditz: «Mès te cal venir, perque se te pòdes pas venir, podèm pas anar, perque compreni pas lo patoès e o sabi pas parlar.» E alara me pren. E voilà.